Khazani puitu klainai Kristoni jotta takuk te bukuk song Phajising 3 February 22 tarik sa salni o salo Mathai besija Koktwma Kahamni bisingtei kaituni kokno khnawinna lebriwana Mathai chapter 16 ni verse number 13 ni simi uni jora Jishu Kaisaria Philippi town ganani amchoyo thangkha arobo bini sagri rokno hai hini sungkha borokni sajlano borok sabo tamo hunai salai baksa baptisma rnai John huno baksa ba Ilia huno baksa ba Jeremia eba diari rokni bere khorksa suk ungnata hunai borok saka norokle tamo hun ang sabo hunai bo sungkha nang masia kaitor kathangni sajla hunai Simon Peter saka Jishu hai hini saka John busla Simon nang hamsajak tamni hunba okok nang bahan buthibai sawi manja omo chuknohani ani aphase nono sawi manru hakai Peter ang nono o kokbo sawo ang o holongni sakao ani mothati sawana bothanerokni phansuda abno mechani mangla ang nono kaitoni hani surani rok rnai haki nang o sungsaro kasarmani abo chukna haubo kasar jaknai o sungsaro nang khengmani abo chukna haubo khengjaknai mongka subraini kokothar subra Jesu Kristo ni mong lobjakthang